Külalised on täna tulnud siia koosseisus väravas Sergei Leppmets. Ja nüüd tuleb Tutkilt hea sööd Saartsile kiiruse peale ja Saart jookseb Tabiman ka ära, kas Saarts lööb sisse, tõmmab Poffile ja sööda! Milline suurepärane võimalus! Ja nüüd Hunt läheb, päris mitu meest on tal vastas ja ei saa edasi minna, annab Mirantšukile ja Mirantšuk lööb paremaga! Tallinna FC Levadia läheb siin 29.30 minuti ajal seda mängu juhtima, Anton Mirantšuk paremaga ette. Posti selle palli virutas ja siin ei ole midagi teha, kui see pall võrgust välja võtta. Nüüd on vaja Pärnu meestel ennast kokku võtta ja tagasi tulla, sest et suveränne liider hetke seisuga ja nemad on seal 1-0 juhtimas, aga nüüd tuleb ohtlik löök, aga ei lähe see raami. Katagov palli taga ja lööb kohe, kui kohtunik vilistab ja oi, milline võimalus ja siit on 2-0! Milline magamine praegu Pärnu kaitsetelt, suurepärane karistus löök Katagovilt ja kandalt ka korralik realiseerimine. Ja siin annab kehva söödu, oli seal Könninge, kellele oli mõeldud ja nüüd on kontrarünnaku võimalus, kus Rimo Hunt jõuab pallile või Palatu päästab. Palatu igates suudab piisavalt hästi segada, aga Rimo Hunt lööb väravast mööda. Ja saadavad suhteliselt suured jõud Levadia siin kasti ja tuleb lööke, tuleb värav ja seekord saab värava enda nimele Tabi Manga. 3-0 Levadia seda kohtumist nüüd juhtima läheb ja nüüd võib öelda, et mäng on tehtud. On sinna Kanter tõusnud ja Kanter paneb palli 16 kasti joonele tagasi ja seal on Saarts, nüüd on löögi koht, Saarts lööb vasaku ka, aga see löök on pehme ja tuleb otse Leppmetsa kätte. Ja nüüd on Hunt täitsa üksi jäetud, kas Hunt lööb? Hunt lööb ja lööb posti! Katagov. Ja nüüd on Kando läbi minemas ja kas Kando lööb ära? Annab nüüd Hundile ja nüüd Kobzar lööb, aga Vabritilt hea tõrje. Ja nüüd on Katagov täiesti üksi, annab seal sõõdu Kobzarile. Kobzar lööb selle võrku ja värav loetakse ära. 4-0 Levadiale. Ja Pärnu on kaitsmise totaalselt unustanud. Ei ole siin ka peatreener Marko Leelov enda hoolealustega üldse rahul. Ja olgugi, et seis on, oli enne seda juba 3-0 näeme kordusest veel seda. Oli see Mägi vist, kes suluseisu ära, esimese suluseisu ära kattis ja lihtsalt joosti üle Pärnu kaitseliin. Nüüd Vainume küsib seal äärel seda palli ja lõpuks saab selle. Nüüd Vainume läheb kasti ja lööb. Kas lööb enda premium? Kohe kõlab ka kohtuniku lõpuvile. Kohtunik paneb vile suhu ja lõpetab selle mängu. Levadia saab siit Pärnust seekord revanji kindla 4-0 võidu ja...